Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube no. Tsob uas nej tab tom pom ntawm no nws yog ib tsob txiv pos tshauv. Tsob txiv pos tshauv no nws nyiam xeeb txawm nyob rau yav toj siab, thiab nws nyiam xeeb txawm nyob rau tej nyuag ntug dej los yog tej ntug pas ntses pas dej, tej ntug liaj. Tsob txiv pos tshauv no feem coob yeej paub lawm tiam sis tshuav qee leej qee tus tsis tau paub. Thiab tsob txiv pos tshauv no ib txhia kuj paub tias nws zoo tshuaj tiam sis ib txhia tej zaum lawv kuj yuav tsis tau paub tias nws zoo tshuaj dab tsi. Kuv tham rau tsoom phooj ywg sawv daws paub hais tias tsob txiv pos tshauv no nws kuj yog ib tsob uas zoo tshuaj heev thiab. Yog li no kuv thiaj li muab coj los tham kom sawv daws tau paub tau pom hais tias tsob txiv pos tshauv no nws zoo tshuaj dab tsi. Ua ntej no kuv thov zam txim ntawm tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus uas twb paub hais tias tsob txiv pos tshauv no nws zoo tshuaj dab tsi lawm. Tiam sis kuv ho yuav muab los tham rau cov uas phooj ywg los yog cov niam cov txiv uas tsis tau paub hais tias tsob txiv pos tshauv no nws ho zoo tshuaj kho yam mob dab tsi los yog mob li cas. Ua ntej no kuv yuav los tham hais tias nws yog zoo kho tus mob dab tsi. Tsob txiv pos tshauv no nws zoo kho cov neeg mob uas hnoos hnoos, tsis hais me nyuam yaus los yog neeg laus. Thaum koj tau tus mob hnoos hnoos, koj hnoos hnoos tau plaub tsib hnub los yog xya yim hnub, koj mus yuav tshuaj luam coj los noj tsis ntxim haus tsis ntxim, kho li cas los zoo nkaus li tsis ntxim pheej tsis zoo li, ces koj mus nrhiav tsob txiv pos tshauv no. Thaum koj nrhiav pom lawm koj muab nws txiav ces khawb lub hauv paus thiab cov cag coj los rhaub haus li ib lauj kaub ob lauj kaub xwb ces zoo lawm. Yog li no leej twg sam sim ntsib rau tus mob xws li kuv tau hais los no, es ho yuav tshuaj luam los noj los tsis zoo, ces ho mus nrhiav cov tshuaj no coj los rhaub haus seb ho puas ntxim. Yog hais tias nyob rau lub teb chaws uas koj nyob ntawm ko yog hais tias tsis muaj, koj mus nrhiav tsis muaj nrhiav tsis pom no los koj kuj noog tej kwv tej tij tej neej tej tsav tej uas nyob rau tej thaj tsam uas muaj cov txiv pos tshauv no kom lawv pab khawb tuaj rau koj rhaub haus. Ho yog hais tias ho tsis muaj tej txheeb tej ze uas lawv paub cov txiv pos tshauv no los sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li nrhiav tuaj rau koj los yeej tau ib yam. Rau qhov tias kuv nyob rau yav toj siab ces pem peb toj siab no ces mus txog qhov twg los yeej pom. Tiam sis zoo nkaus li txheej niam no kiag zoo nkaus li neeg muab khawb khawb siv thiab ces kuj tsis tshua muaj ntau lawm tiam sis yog ua tshuaj xwb yeej tseem tau. Dhau ntawd lawm yog hais tias leej twg ho txaus siab xav paub xav pom thiab no los ho tiv tam kuv tshooj YouTube no thiab kuv tseem tshuav ob yam peb yam yuav qhia rau nej lawm yav tom ntej thiab thov nej ho kod like kod share kod tiv tam kuv thiab es kuv muaj los kuv qhia nej thiab.